Nao, Masekete ena ĩtangaso kwa mbaĩ na nũkũkũlya mbaĩ kwa ndaĩa ĩmũtetheesye. Ĩtangaso ĩla yavikie kwĩtha itelemya andũ aingĩ, lakini wesa kwĩthĩa pia andũ aingĩ nĩ ala mateũmũĩkĩĩa, andũ aingĩ nĩ ala mekwona, ĩĩ, tyo ĩla ngũĩ ya Masekete, kĩĩ kĩki kĩngĩ, aya, eteelai wathi yu. Na pia kwĩ lot ĩngĩ kũmwosa serious na ĩkwony'a concern for real, na ĩkũkũlya what is not happening na mũsyĩ wa Masekete, nĩ kyaũ kĩendee, shida ipo wapi, na pengine wanaweza kumsaidia kivipi. Now, a mateũmwosa serious, maleũmwosa serious nũndũ syĩndũ sya mũthemba ũsu nĩsyĩkĩkaa, na nũndũ wa aibu kaingĩ nĩla myaki ĩsu ĩvw'ĩkawa ngũa. Lakini Masekete akũna syĩndũ different, na kũu wesa kwĩthĩa andũ meona, ĩĩ, vai kĩndũ kĩngĩ ateo kiki. Alright, mambo gani? Kipi ambacho kinaendelea? Nakwa ndimũkũlya ĩ. Yeah? Yĩkw'a, yĩkĩ ĩvithaa, nĩvithaa kĩndũ. Yeah? Welcome back to my YouTube space. Nyie nĩtawa GK. Thank you so much for clicking. If you're coming back, if you're coming across GK Network, welcome once more on GK Network. Make sure nĩwa subscribe. Whether ndwa subscribe, na weka kĩwĩsa kwĩthĩa nĩwatũ support, na twaendeea kwĩana kwa vamwe tũsongete na mbee. Alright? Tutalikite on this episode ambayo najua mnaisubiria sana. NK Arts, jamani, wanakutengezea art za nyumbani. You want to live in a beautiful, inspiring space. Uko na idea ya art yoyote ambayo umekuwa ukifikiria siku nyingi na hujai kupata mtu ambaye anaweza kuimplement. The people that are going to be sorting you out is NK Arts. Nĩngwĩtha nditia wĩa woo vaa kana syĩndũ ila katĩ wa syĩndũ ila imwe mekaa nĩ kana ũkavikie kwĩtha ndwona. Na wĩsisye if there's something you might like, kana really you can place your order because they also custom make. Kwa nũndũ wa kwenda kĩndũ kĩkale, wanatengeza. Namba syoo sya simũ nĩngũtia vaa, nĩ kana wĩse kwĩthĩa andũ mavikĩla na ũikala kwa mazingira ambayo yanakuvutia jamani. Okay, tulike on this episode. Nauma nakwĩa kana Masekete ena ĩtangaso kana nĩwaĩtye mũka, na nũkũmũmantha o mũno, na nũkũkũlya mũndũ w'onthe ũtonya ũmũtetheesya avikie kwĩtha ndamũtetheesya. Now, nĩmwĩsĩ Masekete matukũ aa nĩwĩthĩĩtwe akilangĩtye, ndinasya kũkilya, nasya kũkilangya. Wesa kwĩthĩa ti mũneenangi mũno wa maũndũ maingĩ. Ndĩsĩ nũndũ nĩwatw'ĩkie mũtumĩa wa mũsyĩ, kana nũndũ matukũ aa eyĩta pastor. Sijui, amekuja akajua positions ambazo anashikilia hivi sasa zimkubalii kuwa mtu wa kusema sana ama namna gani, lakini it's a good thing kwa sababu imemsave sana na drama mbingĩ syĩmũkwataa ĩla ũkũneena mũno ĩũlũ wa maisha make kana ĩũlũ wa maũndũ ala maendee. Yeah. Na kũkilyanĩ kũu kwake nĩwesa kumĩla ĩmwe pa atelemya andũ onthe, amea kana kĩveti kyake nĩ kĩendu. Na ndineenea kĩveti kyake vaa, mnajua sizungumzii mtu ambaye ni girlfriend wa Come We Try. Matukũ aa metawa Come We Try, not Come We Stay. Nũndũ ndwĩsa ĩla ũtasembanĩw'e vau. We, ĩĩ. Kwa hiyo huyu ni bibi wa kwake kulingana na ũndũ ũtavasya andũ. Eaa andũ kana kĩu nĩ kĩveti kyake, kĩtumi kyake, kĩveti kyake nĩkĩsĩkie kwoo, nake nĩwĩsĩkie kwa athoni make, kwa kĩveti. Okay? Nĩmwonie meka baby shower yatendiwe nĩ andũ aingĩ, even others that are very prominent in the gospel industry scene or gospel ministry, whatever it is that, you know, you'd call it. Nũndũ, we, siku hizi, anyway, wona maatendi, mavika vandũ kana kasyawa, wakafungua YouTube channel ambayo walikuwa wanaonyeshana affairs za kwao za kifamilia, vala manonanasya wendo woo mwingĩ, kũsũvĩana na kũtethany'a make mũsyĩ ta mũũme na mũka. Alright? Na wesa kwĩthĩa andũ aingĩ nĩkya settle akilinĩ sya andũ aingĩ kana Masekete nĩwamĩisye mũsyĩ. Na yu wesa kwĩthĩa andũ maikũnga mũno Masekete na ũkwĩkiwe na kwekwa, Masekete ena mũsyĩ na upo imara. Alright? Na ĩla ũnavingũie kanisa, wesa kwĩthĩa andũ aingĩ, andũ amwe nĩmeũkũlya ĩ, Masekete we alea ĩkanisanĩ na mũka nĩkĩ? Na ĩla mũndũ watw'ĩka pastor, nĩwĩsaa kwĩthĩa mũkau atw'ĩka pastoress automatically. Ũkwĩsa kwĩthĩa nĩ ta watw'ĩka deputy wa pastor, nĩwatw'ĩka mũtai wa ĩkanisa, mũika, andũ ala maendee na kũima, iveti ila syĩ na mathĩna simũetea ndamamanthĩa solution, yeah, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Wĩsaa kwĩthĩa kĩveti kyaku ĩta kyatw'ĩka counselor, kwa ũkuvĩ nĩ mũtetheesya waku vau ta pastor. Wesa kwĩthĩa kĩndũ kĩu kya mũthemba ũsu kĩkwonekana, andũ wesa kwĩthĩa nĩmeũkũlya, Mũka Masekete aĩva? Mbona ndeũtetheesya mũũme kwaka vision yake, nũndũ kĩveti nĩ mũtetheesya. Ĩla watwawa nĩ mũndũ, wĩsaa kwĩthĩa vision syaku kana abilities syaku yu wasiĩte syonthe, na wa channel vinya ũsu vaa ve vision ya mũemeu nĩ kana mwake mũsyĩ mũthi vaasa, nũndũ yu your husband becomes the vision bearer. Yako ni kuleta the strengths ambazo uko nazo kwaka vision ĩno ya mũemeu. Okay, nũndũ nũnetĩkĩlile kũtwawa, maisha chaguo, kana nĩ kĩla wasakũa. Na kwoou wesa kwĩthĩa andũ maikwona mũka Masekete ndatetheesya Masekete kwaka vision yake ya kũtw'ĩka pastor, na makũlya nĩ kyaũ kĩendee. Na Masekete nĩwesa kumĩla avikie kwĩthĩa ndaneenea ĩũlũ wa kĩveti kyake nasya kana nĩ kyaũ, kana nĩ kyaĩte, yu nĩ matukũ aikĩmantha na ndesĩ vala kĩĩ, na nũkũkũlya mũndũ yeyote wĩsĩ vala kĩĩ akavikie kwĩtha ndamũtavya vala kĩĩ, nĩ kana avikie kwĩtha ndakĩmantha, na aisisya kana no atũngĩĩe mũsyĩ wake. Alright? Kĩtumi kyake, anasema kama Boni Mwaitege, kana bado anampenda. Bado anampenda. Mwambieni bado ye anampenda. Anasema bado anampenda the lucky one, na mũndũ ũla wĩsĩ vala lucky one, the lucky one wĩ. Jamani, anasema kuwa anamuomba amwambie, nĩ kana akavikie kwĩtha ndamũmantha, amũkwatĩthye, amũtũnge mũsyĩ, na aimũtũnganĩsya na kana, nũndũ anasema kuwa alikwenda na mtoto. Nĩ kana makavikie kwĩtha maendeea na kwaka mũsyĩ woo ta the Masekete family. Alright, mambo ambayo yanaendelea hivi sasa, na nauma nakwĩa kana kwĩ andũ meũmwosa serious, na kwĩ andũ makwona ĩĩ nĩ ĩla ngũĩ ya Masekete. Nĩkĩ andũ aa meũmwosa ta ngũĩ, meona ta ve wathi ũkwenda ũlekya, angĩ meona ta attention ũkũmantha nũndũ ene kanisa, enda andũ mathi kanisanĩ wake, mamanye kana ene kanisa, na ala makwenda ũthi maithi, na kwĩ angĩ makwona ve wathi ũkilyĩ ũlekywa, na yu ambao test waters, a stir waters, wĩse kwĩthĩa matũ mailyĩ ata, mavalũlũku, na yu ndalekya wathi, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩ wathi. Na really, interview-nĩ ĩsu Masekete ndaelesya kana kĩveti kyake nĩ kĩendu. Nĩwavwanga ngũĩ mũno, kũngĩ ona ũkũtheka, na ũkwĩsa kwĩthĩa andũ meona ĩ. Ĩndĩ mũtumĩa atiwa, arespondeaa ũũ? Mũtumĩa, kũla iveti syaendie wendo kana syatiaa mũsee, is this how, is this the normalcy of how men respond ĩla iveti syoo syavikie kwĩtha siimatia? One of the biggest reasons, by the way, kũtuma andũ aingĩ mashuku kana Masekete akĩtovũĩa andũ ngũĩ, na nĩwĩsĩ vala kĩveti kyake kĩ. In fact, andũ meona kĩ o nyũmba akĩtokũvũa ngũĩ. Na really, no kwĩtha amũie ũkũna syĩndũ syake different. Pengine ameamua kufanya mambo yake different na akaamua, "Wacha nitangaze. Ndisĩ vala kĩveti kyakwa kĩĩ, kũu eka nitangaze mũndũ ũla wĩsĩ andavye vala kĩĩ." He might be actually very genuine and that laughter might be from a place of shame. Shame ĩsu ũkwĩw'a andũ aingĩ mayona ta mũndũ wĩthaa ũlea, yu ta mũtumĩa atiwa, atumĩa aingĩ mekaa ũkilĩlya kĩndũ, makakĩweta, masovĩie, mamantha mũka, mamakwatĩthya na mamatũnga mũsyĩ, nĩw'o maneenaa makasya, "We nĩwĩsĩ inyia ngania anaĩ mwendu," syĩndũ sya mũthemba ũsu. Nũndũ yĩĩ makilĩtye, makilĩte maivitha aivu. Na maybe Masekete we ewie atomĩĩsya na amũa, "Wacha niseme." Ala monthe kamantheke, naweza kwĩthĩa ngewa ndamĩecha with a straight face, lazima achekecheke kidogo, kwa sababu sio kitu cha heri kile, sio heri, ina aibu kidogo, kwa sababu nũndũ kwĩ andũ moseng'aĩ kwĩkiwa ata, kwĩ andũ makwona ta the obvious reasons itumaa kĩveti kyuma mũsyĩ. You know the obvious reasons ambazo zinafanya mwanamke atoke kwenye ndoa. The major ones ila itumaa andũ mathi nĩ mũsyĩ syĩ violence, infidelity, na isa mwingĩ andũ angĩ masyĩtaa irreconcilable differences. Isu nĩsyo itumi ila major itumaa mũndũ auma ũtwaenĩ kana mũndũ akola ũtwae, either the guy or the lady. Ona kũu, Masekete ndanaweta kĩtumi nĩ kyaũ kĩtumĩte the lucky one avikie kwĩtha ndauma mũsyĩnĩ kwoo, na akavikia kũthi kũndũ ũtesikie nĩ na kũkũ hajasema, lakini pengine, who knows, pengine atakuja aseme siku moja. Lakini kwa sasa hajasema. Kuna watu ambao wana speculate maũndũ maingĩ, lakini we can only wait and get to see if we will hear from Masekete avikie kwĩtha ndaelesya nĩ kyaũ kyaendeie, kana hata pengine wakirudiana watafanya video kwenye their channel, maelesya nĩ kyaũ kyakĩtĩkĩte kana nĩ kyaũ, ni yapi ambayo yalikuwa yamewakuta. Mambo ambayo yanaendelea hivi sasa, We may even call it a developing story or something right now ĩũlũ wa mũsyĩ wa Masekete. Andũ ayasya kana atetheew'e kũmantha kĩveti kyake, ndesĩ vala kĩ na nũkũkyenda kĩsyoke. Na really anasema kuwa anamisi, mambo ambayo anapata kusemekana hivi sasa kwenye mitandao. Wĩtha wĩsĩ vala kĩveti kya Masekete kĩ, etha nĩw'o kĩveti kyake mai vamwe, pengine unaweza kumfikia umwelezee, nĩ kana avikie kwĩtha ndalatya kĩveti kyake, kana we wĩona nĩ ngũĩ, tondũ andũ aingĩ makwona kana kĩndũ kĩĩ nĩ serious. Masekete we nĩwakũneena na kĩndũ ta kĩu ndeyavitha, pengine aliona amevumilia ya kutosha na akaamua, "Wacha niongee." Mambo gani? Leave your thoughts on the comment section below if you have something to say. But that is what is actually happening right now. You're now up to speed with some of these happenings sya maũndũ ala wĩsaa kwĩthĩa maendee Ũkamba. We come to the end of this episode, and as it is the tradition of GK Network, jamani, unajua tunapenda kuambieni asanteni sana for the support you accord GK Network, clicking our videos, watching to the end especially, subscribing, sharing, leaving a like when you enjoy our contents, leaving positive comments down below in the comment section. Jamani, siku zote asanteni sana. Alright, twendane mwa, tũsũvĩane na tũisapoteana kyaw'o ĩla twĩ thayũ, na tweeka kĩu twĩtha twaakana ithyĩ kwa ene, na mũno mũno ta mbaĩ ya Mũkamba. Nyie nĩtawa GK. I will be seeing you on the next upload. Be blessed.